Marū ana te marae o Te Wai-iti ki Te Rotoiti e te makiu tāngata ki te tuku i te rangatira o Ngāti Pikiao, te kaiwhakairo i te kupu, te pou tikanga, te toki haka me te mātanga mātauranga a Muriwai Ihākara ki te rua kōiwi o ōna mātua tīpuna. Engari hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa, ko te pātai ia mā wai te marae e taurima, mā wai rānei āna mahi hei kawe ake. Haruru tonu ana te marae ātea o Te Waiiti i te haka me te ngahau. He tohu i te nui o te tangata i whai wāhi ki a ia. E tika ana me hōnorengia ia mō āna mahi, mahi ehara mō mātou anake. Ngangahu ana te kite atu i whai wāhi nui a Muriwai i Hākara ki te opeope i te reanga whakatipu o Ngāti Pikiao. Ōna ōhākī kia mau tonu mātou i tō mātou hinekuratanga, i tō mātou pikiaotanga, i tō mātou Te Arawatanga i roto i tēnei ao hurihuri. Mā roto i te haka, te waiata, tae atu rā ki ngā tikanga o te marae. Nō mātou te whiwhi, nō mātou te hōnore. Engari me pēnei taku kōrero, he take i hoki mai ia ki konei. Nē, nui tana, kaha tana mokemoke ki tōna pāpā, Mānahi e tiraha e takoto nei, ā, kua hono tahi anō ai rāua i tēnei rā. Koia hoki te pou whakawhirinaki o te kapa haka o Te Hikuwai, me te aha tērā te whakaaro ōna kia whakamoehia te kapa. Kore rawa, kore, kore rawa mātou, tō mātou kapa a Te Hikuwai e moe, ā, kua whakakaha kē ā, hiahia, nā te hiahia, te hiakai o te kapa, ā, ki te, ki te whakanuia i ōna akoranga ki te, kia mau tonu, ā, i tōna mana. Engari ko te urupounamu nui he aha te ōhākī ki te iwi? I Ahitereiria, i Te Whanganui-ā-Tara, i Ngāti Porou, wērā, wērā momo pukenga i whakahoki maingia i ōna mahi i wērā wā. Tanumia ana ia ki te pari karauna ōna mātua ki te Waiiti tonu, hue mai ana ko tana pouaru me wā rāua tamāhine tokoono, engari he nui kē atu te kōhao kua whakarērea iho. Te Okiwa McLean, Te Karere. Nō reira e te taniwha hikuroa o Te Hikuwai, ā, o Pikiao, o Te Rotoiti, haere atu rā ki o nui i te pō, ki o rahi e tatari mai rā ki a koe.